Zordi mo pou diskit lor naze. To bizin kone kouma pou naze. Li mari inportan. Kifer mo dir twa sa? Naze sem lexersis kapav tir twa dan bez. Kapav tir twa dan boukou dan bez. To ena bann problem respiratwar, problem ki, kouma dir, to gagn bann douler bak, to gagn bann douler ledo, bann douler lerin. Naze, li fer li sove vit sa. To anvi kone kouma mo naze? Chek sa. Ok. Trouve mo naz enn tipe dousman la, me zot gete dan dot video la kouma mo ameliore. Mo'nn travay dir pou ameliore, li pa fasil sa, man. E chek sa la, kouma mo al ankor pli serye, chek sa. Mo'nn trenn 7 bann ane pou gagn sa pes la, man, li pa fasil. 7 bann ane mo'nn bizin trenn, toulezour mo trenn, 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 trenn. Chek sa. Pran de. Yon lia. La, zot finn trouve, me mwa, mo ti rant dan naze an lane 2000, 2002, mo'nn vini, mo'nn manz ar ziska lane 2020. Toulezour, mo ti pe naze, toulezour, toulezour. Mo pa rat enn zour. Kan to naze, to bliye tou, to latet tou sanz, to fre. To vinn lakaz, to dormi, normal, man. Fer to zanfan osi aprann li, fer to zanfan osi aprann li. Li bon pou li, li pou vinn ankor pli intelizan. So, pou mwa, pou res serye, e mo espere to'nn finn aprann, to'nn gagn enn ti motif. Parski se sa ki pou met twa ankor toultan gard twa zenn. Parski ler to pe bat to lame, to pe bat to de lipie, to de drwa delo. Sirkilasion partou dan to lekor. Mo ti explik twa, ler sirkilasion bien, lekor serye, to pa pou vie vit, man. Aprann li. To kone, enn lavi gagn enn sel kou, pa gagn de kou. Dan lavi gagn enn sel kou, dan sa enn sel kou la, nou bizin aprann boukou kiksoz. Sinon, nou pou bliye, nou pa pou aprann li dan nou lavi. Kifer nou pa servi sa enn lavi la, al aprann konn naze, man. Li pa ser nanye sa. Bann profeser, zot montre 100 roupi, 200 roupi. Hein? Nou pou fer enn trwa klas pou fini kone kouma naze, man. Me selman si to anvi, to ena lintere, to anvi tir twa dan sa bez la, to anvi fer twa vinn talantie, to bizin koumans pran, fer zefor, fer zefor, sorti dan to lavi ki to pe res anplas, fer zefor, montre ki to ena enn diferan kalite. To kapav fer li, pans lor la, to kapav fer li, to kapav met twa ankor pli bien. Bon, mo kit twa la mem, mo espere to finn gagn enn ti lankourazman. Me mo kit twa, mo zwenn twa dan mo lot post. Rakont nou lasante. Like mo page la, mo kit twa la mem. Bye bye.